Bonjour à vous tous les amis, bonjour, bonne semaine déjà pour commencer. Qu'est-ce que je veux dire, on m'avait demandé des nouvelles. Je vais remercier en même temps pendant la vidéo notre amie Jocelyne qui a eu la gentillesse de venir m'apporter des plans pour le fameux potager Robert, hein, qui n'était pas vraiment un grand potager, c'est plus un laboratoire d'essai en forêt pour voir ce que donne la culture potagère. Donc on a commencé, vous vous souvenez, pour ceux qui ont suivi mes vidéos, on a commencé il y a quelques semaines à préparer les emplacements. Bon, ensuite on a eu une très mauvaise période pendant tout le mois de mai pratiquement. C'était du froid, de la pluie, donc on ne pouvait pas faire grand chose quoi. Là depuis 2 jours on a du beau temps, je commence à m'y remettre, et puis c'est pas toujours facile mais ça va, et donc voilà où on en est. Alors eh ben, écoutez, tout doucement, mes petits pois formidables. Alors les petits pois, je pense que c'est les tout premiers à avoir sorti hein, en graines après les semences, là ça a été les tout premiers les petits pois. Ensuite les beans en anglais, je sais même plus comment on dit français. Haricots blancs, je ne sais plus. Enfin, c'est les beans en anglais. Ça pousse très très bien aussi. On a le chou vert qui est sorti, que j'attends un petit peu pour repiquer. On a aussi de la carotte, on va pouvoir repiquer pour nos amis les lapins, puis d'autres. Là, on a de la laitue et tout ça qu'on va démarier bientôt. On va les démarier pour les repiquer. Des radis. Enfin, les radis sont sortis. Quand même, il était temps parce qu'ils ont mis du temps. Là, j'ai encore des choses à planter, comme du céleri. C'est très bon le céleri d'ailleurs. Donc du céleri, on va replanter ça aussi. Là, j'ai pu replanter des plants que Jocelyne m'avait apporté de tomates, plus des petites que j'avais mis à germer. Donc on va avoir des tomates là. On n'a plus qu'à leur mettre des supports. Mes petites herbes, écoutez, regardez la ciboulette qui est là depuis des années, elle, hein. Oh oui, elle passe les hivers et tout, il n'y a pas de problème, je la laisse fleurir, la ciboulette. J'ai le persil, j'ai le thym citron, j'ai le thym anglais, c'est les petites herbes ça, hein, tout ça. Alors voilà, comme ça, le persil bien entendu, il n'y a pas de problème. L'ail, alors l'ail, ça sort, c'est formidable. Rien à dire, l'ail. Les oignons, ça commence à sortir aussi, les oignons. Et quelques rangs de patates, mais pour le moment, c'était juste pour un essai, mais ça a l'air de sortir. Parce que j'avais essayé une fois, et il y avait eu des dorifores en quantité, ça avait servi à rien. On va voir cette année. Et là, alors là, on a commencé, là encore merci à Jocelyne, notre plantation de plants de tabac. Voilà, là on a du plant de tabac, on en a de toutes sortes, hein, du grand rouge, du gold dollar, on en a du virginien, du canadien, du petit canadien, enfin on a plusieurs marques espèces de tabac. Et là encore, c'est un essai qu'on va faire avec du basilic sacré. C'est un essai qu'on va faire, on va voir ce que ça va donner au mois de septembre-octobre, si ça pousse, et puis voilà quoi. Là, on va faire une pause et cet après-midi, ça va être tournesol et maïs. Voilà. Tout ça, ça va être réservé pour le tournesol et les maïs. Le tournesol pour nos petits amis les oiseaux et les écureuils. Et le maïs pour Papounet. J'aime beaucoup le maïs. Voilà. Vous voyez, ça prend forme tout doucement là. Maintenant qu'on a enfin un peu de beau temps, qu'on n'est pas encore trop attaqué par les moustiques, mais enfin, ça commence bien. Et puis voilà, puis le désherbage, bien entendu, l'arrosage en fin de journée, jamais au soleil, ça brûle les plantes. Donc on arrose toujours en fin de journée, au coucher du soleil. Et voilà. Et j'ai mes deux petits compagnons qui, bien entendu, m'accompagnent à chaque fois que je vais dehors faire du potager. Nos petits amis qui se mettent à l'ombre parce qu'ils ont très chaud. Voilà, voilà. Notre ami Floki et notre ami Grisou. On fait le potager? Ouais, t'aimes bien ça quand on fait le potager? Hein? Oui, oh bah oui. Hein. Ouais, c'est ça. Hein. Allez. Voilà mes amis. Allez, j'espère que ça va vous donner le goût de faire du potager vous aussi. Bye bye.